على رسول الله، وبعد. Alhamdulillah, tou seki nou pe tande konsernan al-khamr, ki Lislam finn konsider haram, pena dout, selwi ki ena enn tipe iman dan so leker, sa sifi pou ki li kone ki stand bizin pran anver enn kiksoz parey. Anverite, lalit kont ladrog, se pa lalit kont enn sertenn gouvernman ki kapav pe toler sa. Lalit kont ladrog, se pa lalit kont bann trafikan ladrog oubien bann mafia ki kapav ena dan enn sertenn pei. Anverite, lalit kont ladrog, se lalit kont oumem. Lalit kont sa move ki ena alinteryer de ou. Parski khamr, tou form de intoksikan e so ladrog, li napa enn sinp haram ki enn mizilman li kapav dir li pa ti kone oubien li pa ti konn so gravite. Pena enn mizilman lor sa later la ki kapav dir li napa kone pork haram. Koumsamem, pena enn mizilman ki kapav dir ki li napa ti kone seki apel ladrog li haram. E ki anverite, enn mizilman, enn parmi bann prinsip ki li bizin ena avek li, pou ki li kone kouma pou amenn so lavi lor sa later la, se ki li get ninport ki kiksoz ki pe vinn ver li, li get sa kiksoz la, so fri oubien so konsekans. Ninport ki kiksoz ki li amenn pou ou bann bienfe, bann benefis, li amenn pou ou le bien-être, la prosperite, inposib Lislam finn kondann sa. Inposib Lislam konsider enn kiksoz parey haram, parski Lislam, li finn vinn pou dekret halal tou kiksoz ki amenn dibien pou insan. Lislam finn vinn pou dekret halal tou kiksoz ki vinn pou amenn lavi insan, pou ki insan li zwir so lavi lor sa later la. E de lot kote, ninport ki kiksoz ki ou pe trouve, li ena bann konsekans. Ou pe trouve li pe aport ou ditor. Ou pe trouve li pe fini oumem. Li pe fini ou lafami. Li pe fini ou sosiete. Enn kiksoz parey. Ki nivo inbesilite enn dimoun bizin tonbe pou ki so lespri napa pe konpran pou dir ki sa kiksoz la, li enn kiksoz ki napa kapav tolere? Ki degre inbesilite sa? Eski enn mizilman ki li finn gagn loner pou ki dan so leker ena kalimat tawhid, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn donn nou enn lintelizans ki nou rekonet Kreater lesiel e later. Eski apre tou seki Allah Taala finn onor twa, to tom dan enn bases ki parfwa bann ki pe ador enn bout ros, zot dir sa kiksoz la napa bon? Bann ki ankor pe ador enn bout ros, zot dir sa kiksoz la li napa bon, li aport ditor, li enn nwizans dan lasosiete. Twa mizilman, to ena kalimat tawhid dan so leker, to vinn sa nwizans ki kafir pe trouv twa enn nwizans dan lasosiete. Twa mizilman, to finn gagn Lislam, din ki Allah Taala finn onor twa par sa, ki zordi, atraver sa din la, to ti bizin vinn enn sours de trankilite pou to sosiete. Atraver sa Lislam la, to ti bizin vinn enn dimoun ki ti pe rezoud problem bann dimoun dan lasosiete. Zordi to mem, atraver sa ladrog la, lezot bann ki napa finn ena Lislam dan zot leker, zot pe trouv twa enn nwizans lor later. Allah, ki kalite inbesilite sa? Ki kalite dezoner sa? Eski enn mizilman bizin vinn fer kozri avek li? Eski enn mizilman bizin vinn dir li, ha, ladrog se enn kiksoz ki haram? Eski antan ki enn mizilman, kan to'nn aksepte Lislam, kan to'nn aksepte Lislam, to pa'nn konpran ki antan ki kreatir, to bizin ador selman Lekreater? Eski kan to vinn aksepte Lislam, to napa finn konpran ki antan ki enn esklav Allah Rabbul Alamin, to bizin viv dan lobeisans Allah dan enn fason ki to napa vinn enn nwizans pou tomem, pou to lasante, pou to larzan, pou to madam, pou to zanfan, pou tou dimoun dan lasosiete, mem ziska kafir pe agase avek twa, mem ziska kafir pe trouv twa enn nwizans lor sa later la? Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn donn nou Lislam pou ki kafir riy nou. Li napa finn donn nou Lislam pou ki kafir fer boufon avek nou. Li napa finn donn nou Lislam pou ki se noumem ki nou dan lalis droge, noumem premie. Allah Rabbul Alamin zame finn donn nou Lislam pou sa koz la. Donk, enn mizilman ki'nn konpran so Lislam, enn mizilman ki'nn konpran ki loner ki Allah Taala finn fer li, enn mizilman ki finn konpran so rol lor sa later la, a okenn moman li napa pou permet li tom dan enn kiksoz parey. Kouma nou dir, pou konpran ki kalite ladrog li enn kiksoz ki move, get so bann mefe ki li ena, get so bann konsekans ki li ena, e ki anverite napa pou fini enimere sa. E kapav parmi zot, ena boukou dimoun konn pli boukou zistwar, zistwar lor zistwar, bann realite ki finn traverse, konbien ka finn ena, krim, viol, lot, lot, akoz sa kiksoz ki apel ladrog la. Alor, inshallah, nou pou met devan zot sertenn parmi bann konsekans ladrog, afin ki enn dimoun li reflesi, afin ki enn dimoun so lizie ouver, si toutfwa so lizie ti bouse, so leker ouver, si toutfwa so leker ti aret fonksione, li trouv dan ki fason, kan Allah li'nn dekret enn kiksoz haram, se pa parski ena ou dibien ladan. Enn mizilman, li napa gagn drwa ezite pou dir ki si Allah finn dekret zina haram, se parski zina ena ditor ladan, ena dezoner ladan. Si Allah finn dekret pork haram, se parski dan pork ena ditor ladan, ena maladi ladan. Si Allah finn dekret khamr haram, si li'nn dekret ladrog haram, se pa parski ou ena dibien pou ou ladan. Se pa parski ena ou dibien ladan ki Allah Taala finn dekret sa haram. Si Allah finn dekret sa haram, antan ki enn mizilman, mem ki zame dan ou lavi ou'nn deza tann konsernan konsekans, zame dan ou lavi ou'nn deza tann, ou'nn resi trouv, ou'nn arive trouv enn mama pe plor disan devan ou, zame ou finn trouv enn madam pe plor disan devan ou, mem ki zame ou finn trouv tousala, enn fwa ki ou'nn trouv Allah le Kreater finn dekret sa haram, sa sifi pou ou. Se akoz sa ki nou dir, lalit kont ladrog, se pa lalit kont bann trafikan, se pa lalit kont sertenn gouvernman ki kapav pe toler sa, se napa lalit kont ninport kisannla, se lalit kont tomem. Si parol Allah napa finn ena lefe lor to leker, si parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn ena lafors pou ki li retenir twa de sa, ki kiksoz ki to krwar pou kapav protez twa kont sa kiksoz la? Ki lafors ki pou protez twa pou napa tom ladan, si apre ki to'nn tann parol Allah, e apre to'nn tann parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lafors ki ena dan parol Allah, lafors ki ena dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si sa pa'nn resi retenir twa, be ki pou fou avek twa? Ki lafors ki to pe al rode avek konprime oubien avek lot, oubien avek lot, to pe krwar ki sa ki pou tini twa, se to iman dan Allah Rabbul Alamin, se to iman ki ena dan to leker, se sa ki pou fer twa tini kont sa. E si to'nn arive tom ladan, se napa ninport kisannla ki bizin donn twa lame pou ris twa depi ladan, kouma to'nn tonbe e ki ti ena iman dan to leker, fer sa iman la manifeste dan to leker, to pou trouv tomem kouma to pou sorti volonterman de sa. Ladrog, bann frer, se enn fleo, se enn maladi ki fer ou gagn lager avek seki apel salat. Se enn maladi ki fer ou gagn lager avek seki apel sajda pou le Kreater. E nou tou nou konn tre bien, bann frer, ki mizilman ki nou kapav pretann nou mizilman, ki mizilman nou pretann nou mizilman, si dan nou lavi nou napa pe fer sajda pou Allah subhanahu wa ta'ala, e ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir li klerman, selwi ki napa fer salat, li'nn fer koufr avek Allah Rabbul Alamin. Donk, get enn maladi ki ou ti kapav dir non, enn vis sa, enn mankman sa, enn ti plezir mo pe rode ladan. Li'nn koumans dan sa fason la. Me get zordi, atraver ladrog, labwason, avek lezot bann kiksoz ankor, kouma sa finn fer enn dimoun aret fer salat. E enn fwa ki enn dimoun finn aret fer salat, li nepli ena so par dan Lislam. Li nepli ena so par dan Lislam, parski li pe fer koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mizilman, enn mizilman ki li'nn krwar, li ena lakonviksion ki li ena pou al dibout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mizilman ki li ena lakonviksion ki li ena pou al rann kont devan Allah Rabbul Alamin pou sak roupi ki'nn rant dan so pos, kouma sa finn rantre, e sak roupi ki'nn sorti depi dan so pos, pou ki koz sa finn sorti. Nou tou ki'nn amenn iman, nou kone nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pena personn so de lipie pou bouze depi dan tribinal Allah, osi lontan ki li napa reponn Allah, kouma to'nn gagn larzan, kouma to'nn depans to larzan. E se pa tigit larzan ki depanse dan sa kiksoz la. Se pa tigit larzan ki depanse. Konbien dimoun, li depanse, li depanse, li depanse. Li koumans kokin dan so prop lakaz. Li napa pe les so madam kone. Li pe pran kiksoz so prop garson. Li pe pran kiksoz so tifi. Li pe kokin so prop kiksoz dan so lakaz depi lakwizinn. Get kouma sa kiksoz la, li enn maladi, li enn malpropte ki fini, li pe fini tou ou rises. Enn mizilman, nou finn vinn lor later, Allah Rabbul Alamin finn anvway nou lor sa later la pou enn lobzektif. Allah Rabbul Alamin finn anvway nou lor sa later la, pa pou ki nou vinn amize. Allah Rabbul Alamin finn anvway nou lor later pou fer so ibadat. Allah Rabbul Alamin, li napa finn anvway nou lor later pou akimil larzan, me selman sa larzan la, kan nou ena li, li ed nou pou fer ibadat Allah. Larzan, kan nou ena li, li ed nou pou fer ibadat Allah, pou al fer hajj, pou donn zakat. Enn dimoun kan li pe tir larzan, pe done dan semin Allah, sa kontantman ki ena dan so leker la, li pe kontan ki li pe fer ibadat Allah. Se enn ibadat ki nou fer avek larzan. Me enn dimoun, ki kalite dan bases li kapav finn tom dan bases? Enn fason parle, li pe kokin limem, li pe kokin dan so lakaz. Donk, ladrog, bann frer, li fer ou vinn enn voler. Ladrog, li fer ou vinn enn voler, e ki anverite, atraver sa voler la, ou kapav trouv ou enn zour, ou'nn tom dan prizon. E anverite, bann frer, enn fwa ki enn zenes, li marye oubien li napa marye, li'nn tom dan prizon, li finn fini. finn fini so lavenir. Si li enn dimoun, enn zenn ki napa ankor marye, li napa pou gagne tifi aster, exsepte si enn tifi kouma seki li pe merite, enn kouma li, li pe merite. Li napa pou gagn enn bon tifi pou amenn enn la, pou ki li ena enn bon lavenir. E si li'nn tom dan prizon, li deza ena so madam, li deza ena so zanfan. Se li pe fini sa madam la, li pe fini sa zanfan la. Konbien zom li'nn tom dan prizon enn bann ane, de bann ane, li atraver so ladrog, atraver kokin li'nn kokin, oubien anbet dimoun ki li'nn anbet dimoun, li'nn pran larzan, li'nn ale. Bann rol parey, zordi de bann ane li dan prizon. Ki rol so madam andeor? Ki rol so madam andeor? Madam la antor, wi, me kisannla ki'nn okazionn sa? Madam la li antor, wi, me kisannla ki'nn okazionn sa? Kisannla ki finn fer madam la met so lipie dan lastasion? Zame sa madam la ti met so lipie dan stasion lapolis, li. Zame dan so lavi li ti met so lipie dan stasion lapolis. Kifer zordi li vinn kamarad avek tou sa bann polisie la, e bann polisie la finn kontan pou fer kamarad avek li? Kisannla ki'nn okazionn sa? Se twa, zom, kan to napa konn amenn to rol kouma bizin. Donk, get kouma ladrog, bann frer, li fer twa rant dan prizon, twa, al kraze dan prizon, to madam pou amenn rol ki napa bizin andeor. Sa seki to'nn oule, avek to prop lame to'nn oule sa. E koumsamem, kan to pe rant dan prizon, ena osi bann fasilite sereng ki tann dir ena. Ena bann fasilite sereng, oubien dan lezot plas ankor, kan enn dimoun, li'nn koumans droge, li koumans pran sereng, e nou tou nou konn tre bien, ena enn maladi ki apel sida. Ena enn maladi ki apel sida. To ti pe krwar to pou droge, to pou rilax. To ti pe krwar to pe enn tigit ladrog, enn tigit mas, enn tigit ganja pou gagn enn tipe trankilite. Zordi to'nn fini gagn sida dan to lekor. Ki pou fer avek sa lekor la? Tomem to pe trouv to lekor ki'nn vinn enn bwat lezo la. To pe trouv sa lour pou sarye akoz sa sida ki ena dan to lekor la. Enn bwat lezo, to napa pe kapav sarye. E ki pou fou, ki pou fer avek enn lekor ki anverite, enn dimoun inn fini sa avek enn kiksoz parey? Donk, bann frer, get kouma, atraver ladrog, enn mizilman, li fini limem, li fini so madam, li fini so lasosiete, so lafami. E koumsamem, bann frer, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn donn nou madam, li finn donn nou zanfan, se enn responsabilite. Se enn responsabilite pou ki nou amenn nou madam, nou amenn nou zanfan dan semin Allah. Se enn responsabilite pou ki nou elve nou zanfan dan semin Allah, dan ibadat Allah. Selwi ki tom dan ladrog, kouma li pou amenn so zanfan dan semin Allah? Se lerla mem ki ou trouv entel so garson, li ankor ena 14 an, enn dernie vakabon dan lasosiete. Ou trouv so tifi 13 an, li'nn fini tom dan zina. Kifer? Kouma sa finn arive? Zordi, si li papa ti bon, li ti pou ena enn bon rol dan lakaz. Zanfan la zame ti temwagn lager ant mama papa. Zanfan la zame ti trouv lapolis finn vinn pran papa, finn ale. Zordi zanfan la, li napa ti pou sorti vakabon. Zordi tifi la, li napa ti pou sorti enn move tifi. Me get kouma ladrog, kan li'nn fini twa, li napa'nn fini zis tomem, li'nn fini to zanfan, e li pe fini to zanfan ankor. Pe amenn zot dan esklavaz seytan, pe fini zot dan bann haram, e koumsamem, bann frer, atraver zina, atraver ladrog, enn parmi bann erer ki dimoun komet, kan li nepli ena larzan, li les so madam al travay dan bann plas ki pa bizin. Nepli ena larzan pou limem, nepli ena larzan pou nouri madam, pou nouri zanfan. Kot so madam ti pe asize dan lakaz e ti sipoze res dan lakaz kouma enn larenn, se li ki ti bizin travay amenn larzan. Zordi li, So larzan ki ena inn fini. Li pe fer madam la al travay pou ki madam la roul lakwizinn. E anplis de sa, li pe kokin depi larzan sa madam la pou ki li gagn tipe so siro oubien tipe so lapoud. Kan sa madam la, li pe amenn enn lavi parey, li pe bizin travay pou nouri droge, li gagn zoli akter lot kote. Lerla ou pou dir ou madam finn tronp ou. Ou pou dir ou madam so rol napa bon. Wi, li napa bon si li pe fer sa antan ki enn madam marye. Si li fer sa, li demann ou talak, li al marye avek lot la, enn bon travay li pe fer. Si li kit ou, li al marye avek lot la la, se enn bon travay ki li pe fer. Me konbien ki li napa opte sa kiksoz la, me li prefer res avek sannla osi e bat enn ti bout lot kote osi, e get kouma lasosiete pe fini pouri. Get lasosiete kouma pe pouri. Zordi si to ti amenn to rol kouma bizin dan lakaz, to ti pe travay kouma bizin, to lekor ti ankor enn lekor akter, to lekor napa ti vinn enn sak lezo, to ti kapav amenn travay, amenn larzan donn to madam, to madam napa ti pou gagn kontak avek bann zom andeor, to madam pa ti pou bizin al travay andeor avek bann zom ki napa bizin. Zordi lakaz la ti pou anpe, zordi ti pou ena trankilite dan to lavi. E kan twa to'nn fini tom dan ladrog, to madam finn fini tom dan zina, sa garson ki to ena la, sa tifi ki to ena la, ki lavenir sa bann la? Ki lavenir sa zenn garson la, sa zenn tifi la? Kan pou demann li kisannla to papa, li pou dir mo papa sa droge la. Kan pou dir li kisannla to mama, li pou dir mo mama sa seki sov ek sa lot zenes la. Me ki ou pe prodwir dan lasosiete? Ki ou pe prodwir dan lasosiete? Sa se plan bann koufar, wi. Me a okenn moman, pena personn ki pou kapav dir ki avan plan koufar, Allah pa ti fini averti twa ki sa kiksoz la li haram. Anverite, bann frer, ena boukou lefe, ena boukou bann konsekans ladrog, ziska mem ou'nn bizin tande, finn ena zom finn vann so prop madam, finn vann so tifi, pou ki li gagn larzan, pou ki li droge. Kot sa pe amenn nou? Akoz samem ki, anverite, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, trwa personn napa pou rant dan Jannah. Enn ki li dan khamr, enn ki pe dezobeir so paran, enn ki dayyouth. Enn dayyouth ve dir li napa pe asim so responsabilite anver so madam. Pena dout ki selwi ki tom dan labwason, li tom dan ladrog, li vinn enn vre dayyouth, ziska ki ena finn mem dispoze vann so madam. E pou vann so madam, parfwa ki li fer? Li fer madam la osi gagn gou ladrog. Li fer madam la osi gagn gou ladrog, pou ki madam la li trouv travay la fasil. Get kouma lasosiete pe fini. Napena lavenir pou nou ladan. Napena dibien pou nou ladan. Napena nou bienet ladan. Zame Lislam finn vinn avek enn mesaz parey. Zame Lislam finn kapav toler enn kiksoz parey. Kiksoz ki mwin grav ki sa, Lislam pa'nn tolere. Kiksoz ki mwin, aport mwin ditor ki sa, Lislam pa'nn tolere. Eski Lislam pou toler enn kiksoz kouma ladrog? Eski Lislam pou toler enn malpropte parey? Pena dout ki tou sa seki li aporte dan lasosiete, enn dimoun ki ena enn tipe lintelizans, li sifi pou ki li kone ki stand li bizin pran. Nou terminn par enn hadith raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن على الله عهدا لمن شرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn pran enn langazman. Get langaz ki Leprofet pe servi. Allah finn pran enn langazman anver selwi ki konsom khamr. Enn ki bwar, ki sou, enn ki pe droge, li pe perdi so rezonnman. Allah finn pran enn langazman avek li, vedir Allah napa pou mank so langazman. Ki sa langazman la sa? Allah pou fer li bwar seki apel tinatul khabal. Bann la finn poz kestion, "Ya Rasulallah, wa ma tinatul khabal?" Ki ete sa tinatul khabal la? Leprofet dir, "Araqu ahlin nar, aw usaratu ahlin nar." Se transpirasion oubien dipi bann abitan lanfer. Get ki pe atann sa personn la dan lanfer. Apart ki dan lanfer, li deza pe brile. Napa bizin plis ki sa ankor, li deza pe pini. Me apart sa pinision la, li pe gagn kalite imiliasion ki sa dipi ki pe sorti dan Faraon so lekor, li pou bizin pe bwar sa. Sa se konsekans de khamr. Sa se konsekans ladrog. Parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Koumsamem, Abdullah ibn Amr li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man taraka salata sukran marratan wahida, faka'annama kanat lahu dunya wa ma alayha, fasulibaha." Get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki enn sel fwa, enn sel kout, sa pa'nn repete dan so lavi, enn sel fwa dan so lavi finn ariv sa, ki ete, li'nn bwar, li'nn sou, li'nn rat enn namaz. Enn sel fwa dan so lexistans finn ariv sa. Enn sel fwa dan so lavi finn ariv sa. Li'nn bwar, li'nn sou, li'nn rat enn namaz. Leprofet dir, se koumsi dan so posesion, ti ena sa lemond la o konple, e tou seki sa lemond la pe kontenir, ti ena sa dan so posesion, enn kout, enn kout, li'nn perdi sa. Dimoun pe perdi mwins ki milion, li pe perdi latet. Dimoun pe perdi enn motosiklet, li pa pe kone, li derezone. Allah so Rasoul pe dir, enn personn, li'nn posed sa dounia la e tou seki ena dan sa dounia la, tou mervey, tou lix, tou konfor ki kapav ena lor sa later la, enn sel kout li'nn perdi tou. Kouma? Li'nn bwar, li'nn sou, li'nn rat enn namaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa man taraka salata sukran arba'a marrat, kana haqqan ala Allah an yusqiyahu min tinatil khabal." E selwi ki li'nn bwar, li'nn sou, li'nn droge, li'nn derezone, li'nn rat kat namaz, Allah pran enn langazman anver li pou donn li tinatul khabal, pou ki dan lanfer, li konsom seki apel dipi bann lekor ki pe pouri dan lanfer. Koumsamem Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Le sahabi Uthman ibn Affan, li dir, "Fajtanibul khamr, fa innaha wallah la yajtami'ul iman wa idmanul khamr illa la yushiku an yukhrija ahaduhuma sahibahu." Uthman radiyallahu anhu, li dir, res lwin de khamr, res lwin de tou form d'intoxikan, de tou, de ninport ki kiksoz ki pou donn ou soulezon, pou fer ou derezone. E Uthman dir ou res lwin de sa, parski iman ek sa kiksoz la napa res ansam. Iman ek sa kiksoz la, li napa res ansam. Li dir ninport kan sa de la inn arive zwenn, enn la pou fer lot la ale. Enn la pou fer lot la ale. Vedir, si ou ena iman, ou arive bwar enn kout, ou iman for, ou iman pou rezet sa kiksoz la, ou iman pou repous sa ladrog la. Me si ou'nn bwar e ou'nn bwar, ou'nn droge e ou'nn kontigne droge, ou ladrog inn vinn pli for, ou labwason finn vinn for, li donn koutpie ou iman, li tir ou iman depi ou leker. E se sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Mudminul khamri mat, laqiya Allah ka'abidi wathan." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn soular, enn droge kan li mor, li zwenn Allah kom enn ki pe ador ros. Li zwenn Allah kom enn ki pe ador idol. Ki kalite grav, li grav. Parski enn dimoun, kan li bwar e li bwar, li droge, li droge, li aret trouv sa kom enn pese, li aret trouv sa haram. Enn fwa ki enn dimoun, li koumans trouv haram nepli haram, li koumans konsider haram kom halal, li'nn sorti andeor Lislam, napena diferans ant li e selwi ki pe ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se sertenn ayat Koran, sertenn hadith konsernan khamr, konsernan ladrog, e pena dout ki nou tou, nou bizin tann bann parol parey. Nou tou, nou bizin tann sa bann hadith la, li pa bann hadith nouvo, me se sinpleman enn rapel. Sinpleman enn rapel, inshallah, pa pou personn parmi nou ki prezan la. Enn rapel ki zot transport li a bann ki absan, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li profit zot, li profit sa bann frer la, e afin ki zot, sa ed zot pou pran enn bon desizion, enn desizion ferm, afin ki zot sov zotmem. Zot napa vinn enn nwizans pou zotmem, zot napa vinn enn nwizans e enn dezoner pou zot madam, zot zanfan, zot napa vinn enn nwizans, enn dezoner pou zot lafami, zot napa vinn enn dezoner, enn nwizans dan lasosiete, e nou tou nou viv anpe, nou tou nou viv an armoni, nou tou nou viv avek, kom bann frer, avek enn lamour e enn lantant dan lasosiete, nou tou nou viv bien, e se sa ki pou fer nou gagn satisfaksion Allah lor later e dan axirat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou tou, bann ki finn organize, bann ki finn donn zot prezans, bann ki finn fasilit nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou tou. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Let asistans an plas, enn ti rafresisman.